Hujan deras lur. Ini saya niup di rumah kosong. Oke, semoga cepat reda. Assalamualaikum, welcome to Gelegar Channel. Jangan lupa di subscribe, like, and comment ya. Gue hitung nih, 1, 2, 3. Makasih udah subscribe.
Sorry lor, gak kelihatan dari mantaunya ini. Jadi lepas. Oh my god lor, sudah datang. Mendungnya ini parah ini. Baru mulai sudah mendungnya sudah gelap. Oke, gak apa, lanjut aja. Nanti kalau hujan kita berhenti dulu. Sudah mulai gerimis, kita berhenti dulu. Hujan deras lur. Ini saya niup di rumah kosong. Oke, semoga cepat reda.